Futbòl ta bèk. Kopa Kòrsou lo habri kaminda bèk pa nos haña futbòl aki na Kòrsou. E deporte rei lo t'ei. Esaki danki na FDDK i FFK ku a uni forsa pa asina nos futbòl por ta bèk pa nos gosa ora bala kuminsá lora. Huntu ku nos awe nos ta bai kòmbersá ku presidente nobo nobo di FFK, señor Gilbert Martina, i tambe direktor di FDDK, Virgily Winklaar, ku a yega na un union pa asina nos tin futbòl bèk. Ban kuminsá ku presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, señor Martina. Mesora ku e direktiva nobo ku señor Martina ta presidí a sinta, mesora a bin un inisiativa pa un Kopa Kòrsou. Dikon Kopa Kòrsou? Bon, mi ta koregí bo un ratu, Kalili, pasobra e inisiativa ta ta e promé ku nos sinta dor di tres klup ku ta Undeba, Victory Boys anto Inter Willemstad. Tres persona di e klupnan ei ku ta Angelo Heronimos, Igor Meijer anto ku Hasna. Nan tres a bin ku e inisiativa pa lanta e kopa aki for di komienso di aña. Anto nan a aserká FDDK na e momentu ei pa wak si FDDK ke koperá. Anto FDDK a brasa e proyekto mes mesora. Anto FDDK a aserká tambe Komishon di Normalisashon ku tabata e bestuur di FFK. Anto Komishon di Normalisashon a indiká na nan korektamente ku nan no ke tuma desishon riba esaki pasobra e ta bai pasa nan periodo dor ku lo bin elekshon. Anto ku nan lo tin ku sinta ku bestuur nobo. Anto mi tin ku bisa ku elekshon tabata dia dies di aprel, djabièrnè diesun di aprel pa dos or dja tardi nos a sinta ku FDTK ku henter nan tim, anto nos tambe a brasa e proyekto mesora pasobra manera bo a indiká den bo introdukshon Kalili ta algu bon pa tur nos amantenan di futbòl i deporte rei pa nos por bai buta bala kuminsá lora atrobe kalentando e pianan preparando pa nos campeonato 2025, 2026 cu lo bay cuminsa na september proximo. Awor mi tin cu bira bay FDDK. FDDK drenta den mundo di futbol. Con, con, dicon eigenlijk FDDK a dicidi di yuda esunnan cu a bin cu e proposicion den prome instante? Dicon FDDK drenta den e mundo di futbol aki? Bon, Kalini, mane Gilbert a cuminsa awey, agradecido pa e oportunidad, pero na mi tambe haci un coreccion chikito. Gilbert ta hasi un korekshon, mi ta hasi un korekshon seka dje. Eigenlijk e tres miembro di e klupnan aki komo persona a bin huntu eigenlijk pafó di nan klup mes, anto nan a kuminsá deliberá riba kon nos por kuminsá ku futbòl bèk. Di manera Gilbert a indiká ora nan a aserká FDK pa wak si nos ke host e Kopa Kòrsou aki. I e realidat ta ku nos mes tabata kana mas o ménos un tres aña kaba ku e Idea di dikon no un beker toernooi ku nos komo FDK por host, ku nos por traha riba dje banda di e kampeonato. Mi ta kere laga nos papia di futuro, so na e momento ei no ta e momentonan adekuá i e manera Gilbert a indiká, manera bestuur aki a sinta, dus es ku nos ta sinta ku e normalisatiekomité i nan a indiká ku nan ta preferá pa bestuur disidí, manera bestuur aki a sinta e direktiva aki nos ta aserká nan i mi mester bisa ku di e dia ei te ku awe ta positivo so. Na promé lugá mi ke felisitá direktiva nobo di FFK. Mi ta kere ku a yega un momento ku bo ta bin mira bala ta lora bèk sigur ku e positivismo i huntu nos ta bisa ok ban huntu ban pone un komishon huntu anto ban pone un Kopa Kòrsou riba pia pa asina bala por kuminsá lora. Awor e parti aki ta obviamente tur esnan ku ta mira nos tende nos awor aki nan ke sa e formato kiko esa kuantu laga nos bisa Kuantu ekipo ta spera mas o ménos den e torneo? Anto ku ta bai tin, manera nos a komprendé tambe, un sekshon femenino tambe den e totalidat di Kopa Kòrsou aki. Sí, esei ta esei ta korekto. Tin un formato ku nos a pone komo konsepto, pasobra un dje kosnan ku pa nos ta primordial ta ku nos no ta hasi e torneo aki òf e kopa aki si e ta pafó di e reglanan di FFK. P'esei e partnership ku FFK ta sumamente importante. FFK, FFK tin su sistema di lisensia, tin su sistema digital konosí, sistema di inskripshon, transfer, etcetera. I nos a bisa ta importante pa e e klupnan kumpli ku esaki i duna e direktiva tambe spasio pa nan por prepará kampionato. Den esei e konklushon a yega ku nos ta hasiel pa maskulino i femenino i ta importante pa nos kaba dia dos di yüli. Esei ta un fecha sumamente importante, p'esei awor aki nos ke pa kuminsá mas lia posibel. Pa nos por Kaba e riba e fecha ku mi a kaba di menshoná. E draft lo tabata di òf ta ainda di 24 ekipo na forma di la nos yam'é den nos mundu league Champions League. Dus nos lo tin seis pool di kuater i lógikamente basá riba e inskripshonnan e por ta ménos òf e por ta mas, bo ta adaptá na e momento ei, pero e ora e ta krea sí e espektativa di poolnan y ken ta sali contra di ken etc. Despues bo tin bo loke ta bisa na hulandes achtste finale, bo kwart finale, semi final cu bo finalnan y nos ta kere Corsou lo bay biba cu esaki sigur. Esey di banda di FDDK, mi ta kere di banda di FFK sigur lo tin un invalshoek tambe cu lo ta sumamente importante. Awor señor Martina e ekiponan te ki ki periodo nan tin pa inscribi pa e torneo aki? Bon, nos a buta dos fecha. Nos a buta un fecha primeramente pa ekipo inskribí, ku ta 30 di aprel. Anto nos a buta un fecha pa inskribí hungadó, ku staf, ku direktor tékniko, for di mi kabes, 6 òf ta 7 di mei. Dus ta bai tini for di, laga nos bisa mañan ku ta deadline, ta bai tin un siman ainda pa timnan por schrijf in na hungadónan, pasobra nos no tin ku lubidá ku mayoria tim, pa no ta tur tim, Tin hopi tempu pará, hungadónan a bai Boneiru, hungadónan a bai Aruba, hungadónan a bai Hulanda. Anto ora tin ku bai wak kuantu hungadó por haña riba pia pa por bin inskribí pa hunga e tornoi. Dus tin un punto ku nos tin ku kaba di tuma un desishon den direktiva, esei nos a tuma e awenochi, ta si ta bai permití inskripshon òf si ta bai permití uit ku inschrijving di hungadó. Keme nos sa ku tin timnan ku laga nos bisa ke bai buska hungadó pa reforsá, anto nos ke wak tòg kon bo ta limitá, protehá esei pa e timnan ku ta suak kaba no keda sin hungadó, pasobra e intenshon ta pa bo haña mas tantu tim posibel. Manera Virgil a bisa e formato ta 24, te ku awe mainta ku nos ta haña un raportahe ta tin nuebe tim ke inskribí, nuebe hende hòmber, kuater hende muhé, dus nos ta spera ku den transkurso di dia i pa mañan ku Dios ke Nos lo yega un máksimo di tim posibel, k'asina ku nos por tin bèrdat un bon turnoi ku timnan representá di terser, segundo i promé divishon. Pasobra esei ta konsepto di un beker, ku bo ta haña tur tim ta hunga huntu ku otro, anto pa wak e ora ei kua ta e mihó tim ku lo bai gana e kopa. Por ta e biaha nos pone den e promé edishon di Kopa Kòrsou, nos pone un underdog story. Ban spera, ban spera, lo ta hopi great hoor. Lo ta hopi great, en berdad. Dus esei ta e meta tras di un beker Exactamente, kompetitio. korekto. Awor, un tim ku ta dudando, señor Martina, pa inskribí komo presidente di e máksimo nivel di futbòl na Kòrsou, ki ta e mensahe di señor Martina pa e ekipo aki pa tòg kana yega òf via di email Bin inskribí pa e promé edishon di Kopa Kòrsou. Ami lo ke apoyá i lo mi ke hasi un apelashon na tur tur tim registrá na Kòrsou, tur tim, pasobra nos a bisa tambe kada un tim por inskribí un ekipo. Dus bo por tin komo klup, bo por tin laga nos bisa tres tim ta hunga den promé, segundo, pero bo tin mag inskribí un ekipo. Dus tur tim inskribí, anto bo tin te dia 7 pa inskribí ekipo ku bo ta bai partisipá e torneo aki kuné. Dikon? Nos ta hasi e apelashon pasobra hoe meer zielen, hoe meer vreugde, men ta bisa na hulandes. Dus mas tantu ekipo nos tin ku nos yega e formato di 24 ku di bèrdat bo por tin un un loting di kuater pool di seis tim òf seis di kuater tim e ta hopi great pa bo por haña un promé buelta kaminda Pa ekiponan di tercer division dunga kontra ekiponan di promé, di promé kontra segundo, segundo kontra tercer, ta algu ku normalmente bo no ta haña den nos kampionato regular. Dus e ta un oportunidat úniko pa esnan di tercer division pa nan midi wak kon leu nan ta pará for di esnan ku promé, di segundo versus tercer, segundo versus promé. Anto ami sigur ku un fanátiko di futbòl ban spera ku ta sali un sorpresa ku tin un underdog ku bo ta mira na Hulanda tambe ta pasa den KNVB beker. Dus pasobra mas laga nos bisa e underdog ei hunga mas e ta krese ku e ta bira un forsa ku esun ku ta riba no por gana. Exactamente. Señor Winklaar, awor nos tin e final di Kopa Kòrsou longa riba 2 di juli. Un dia simbóliko pa tur yu di Kòrsou. Ai kon a yega na e desishon aki? Kon a yega na e idea aki? Manera señor Martin Winklaar a bisa, tabata algu ta kana kuné, pero tòg awor ke bin implement'é anto pa algu pa e krese posiblemente den futuro, pasobra un dia 2 di juli ta e dia di mas grandi pa kualke yu Kòrsou rònt mundu, anto nos ta selebrá final di Kopa Kòrsou riba e dia ei tambe. Sí, manera bo bisa Carl, e realidat ta ku nos ta wòrdu pidí anualmente pa komo FTDK nos tin un kampionato òf algu di deporte ku ta kana yega dia 2 di juli pa nos por selebrá esei komo pais. I nos ta mira esaki komo un gran oportunidat pa nos hasié. Pues na momento ku nos a wòrdu aserká dor di e tres personanan aki, nos a bisa, e ta un bon oportunidat pasobra años eigenlijk e pueblo di Kòrsou atraves di gobièrnu ta puntra nos kiko boso por hasi riba pa e fecha aki. Anto nos ta kere ku esaki ta un bon oportunidat na momento ku bo kuminsá un beker toernooi, bo ta kab'é riba e dia ku bo ta selebrá bo pais i ta kere no tin algu mas grandi ku esei ku komo team bo ta bisa, ey, m'a gana e kopa. Anto bo ta hunga e final aki dia 2 di juli ku ta bo dia di bandera, bo dia nashonal. Awor, señor Clark, rond di e parti aki pasobra nos por kuminsá mira fe awor aki ku ta bai plantia e torneo aki. Tin hopi desaroyo, kosnan rondó di dje hopi interesante i profeshonal ta bai tuma lugar. Pasobra nos lòs for di e sorteo tradishonal ku bo ta ranka lòt asina aki, nos ta bai prepará un anochi di sorteo kaminda ta bai tin e sorteo preliminar pa forma e gruponan, pero despues despues di fase di grupo tambe ta bai tin un sorteo esaki pa asina kuminsá hinka tur hende fanatikada pueblo di Kòrsou den e kaminda pa kuminsá prepará pa Kopa Kòrsou. Sí, esei ta bèrdat. E idea ta ku no solamente e klupnan, manera nos a kaba di indiká, pero tambe ku e pueblo di Kòrsou ta kuminsá biba bèk ku futbòl. I mi por bisa bo ku nos tin diferente inisiativa ku lo bai tuma lugá durante di e Kopa di Kòrsou. Por ehèmpel, lo bai tin double headers. Pues bo ta bai hunga mas ku un partido riba un dia. Dus e fanátiko por wak asta dos i probablemente asta kuater partido pasobra nos ta tratando di hinka den dianan ku por ta manera un festival di futbòl. Pues kaminda bo tin diferente inisiativa, akshonnan unda bo por bin ku bo famia banda di futbòl komo dia bo por pasa esaki huntu ku FDDK, FFK i asina disfrutá i kuminsá embrace i brasa futbòl bèk. Pues tin diferente inisiativa bèrdat rondó di e kopa ku ta yuda pa e fanatikada tambe bin bèk na futbòl. Den futbòl ta bin bèk ku terugwerkende kracht. Sí, sí. E hopi great, hopi great. Sí, sí, sí mi por bisa tambe Carl e e idea ta eigenlijk ku bo tin weganan loke nos yama uit en thuis, pues afó i na kas, pero ta importante pa hunga e perdon e weganan aki riba stadionnan ku ta aprobá dor di FFK. I na momento aki nos tin kuater na Kòrsou ku ta Stadion Ergilio Hato, Stadion Jean Francisca, SBT i tambe na Soto. Esaki lo bai ta e stadionnan prinsipal kaminda e partidonan aki lo tuma lugá. Di manera bai indiká nos lo bai tin e loting ku mi ta kere Kòrsou lo bai disfrutá di dje. Nos ta mira esakinan afó, Champions League, Kampeonato Mundial i den di dos fase ora nos yega knockout fase tambe mesun kos pa asina bo por nivelá esaki. I nos ta kere den espektativa ku lo bai sali weganan ku Kòrsou lo tin gana di wak ku diferente inisiativa pa fanátiko tambe. Señor Martina, e fanátiko ku ta ya kuminsá e interes pa bin wak Kopa Kòrsou, kuantu señor tin ku paga pa bai wak un wega di fase di grupo? Bon, nos a bisa den komishon i tambe den koperashon ku FDTK, mirando ku nos ke lanta futbòl di Kòrsou bèk, e weganan di fase entrada lo ta grátis. Dus nos lo no Cobra pa e weganan di fase. Despues di wega di fase si, dus ora nos drenta achtste final, kwart final, final si ta kuminsa cobra. Pero e weganan di grupo nos ke invita pueblo di Kòrsou pa bin apoya bo ekipo. Manera Virgily a bisa awor ei, bo por bai tin mas ku un wega pa dia, diferente wega ke men bo por sali Soto, kore bin SUBT, despues bin kaba tardi na Jean Francisco of na SDK ku famia. Pasobra ta esei ta e idea, pa nos kuminsá biba nos deporte right bek, pa nos bini stadion, anto ora nos drenta e fase di knockout si einan lo kuminsá kobra entrada. Entonces kuater wega Virgil riba un dia di fase ku bo por nada. Nan ta bai gosa di futbòl. Increíble. Futbòl, e bai bisa wei, futbòl ta bin bek ku furia awoki. Awor ta bai ta planeando riba posiblemente un gimmick tambe pa e e weganan aki. Sí. Pa esaki mas bien ora nos yega e parti final, anto esaki ta relashoná ku wega di selekshon tambe. Sí, sí, esei ta bèrdat Carl. Ta asina ku seis di yüni nos bai tin wega di nos selekshon nashonal na Kòrsou. Anto ta sumamente importante pa nos supòrt esaki tambe, karga i huntu ku FFK pa nos yena stadion Ergilio Hato. Ta asina nos un oportunidat úniko, mi ta kere Gilbert lo splika esei mas tantu. Pa nos por yega mundial y e ora kiko nos ta ban haci e personanan cu bin e wega di seis cumpra nan carchi di juni cu nos ta hunga na Corsou lo bay haya e e ticket pa e finalnan pasobra cora dia di e final di nos beker toernooi lo tin semifinal tambe y lo tin e final di damas tambe pues bo tin sigur algun wega cu bo por. disfrutá di dje na un nivel haltu, pero bo ta bai haña esei ora na un preis redusí. Pues ku bo karchi di entrada pa nos wega di selekshon nashonal ta bai duna bo derechi di un kòrting drástiko riba bo entrada di e final di nos Kopa di Kòrsou tambe. Un tremendo inisiativa ke mi ta bai final dia dos ta yen, dos di yuli prome ku dia seis di yuli tambe ta yen. Tur dos tur dos ta bibi grandi. Ya tin planea kaba unda e final di Kopa Kòrsou tuma den Stadion Ergilio Hato mes? Sí, e final longa den Stadion Ergilio Hato. Nos tin ku kaba di papia ku FFK sí, pasobra e realidat ta ku nos tin e final di damas tambe, pues nos tin ku wak kon, pero esei ta un kos ku ta un reto sumamente interesante, pasobra ta un soño di nos di wak e dos stadionnan aki uní, si esei ta e kaso, kaminda bo por wak por ta un di tres i di kuater lugá akinan i aki banda tambe. I bo ta wak dos final ku sena anto un gané trae otro òf di un forma ku nos ku e fanatikada por disfrutá en grande. Pero e intenshon ta si pa nos hunga final grandi den Giro Alto. Awor, señor Martina, pa loke ta trata ekiponan, un ekipo ku partisipá den Kopa Kòrsou, kiko e por haña for di dje? E por haña, e ta risibí Un montante pa weganan ku partisipá den dje, si e gana wega, si e bira kampion. Kiko e e konan ku e por haña for di Kopa Kòrsou? Sigur, sigur. Nos nos a trata na tene kuenta mas tantu posibel ku nos realidat, anto nos ta skucha nos ekiponan i hopi ekipo ta bisa bo dor ku nan no a bala hopi tempu, nan no a generá entrada, hungadónan a bai, dus nan ta plan barí. Dus FFK tambe ta plan barí, pero tòg nos ta trata tòg si na bin ku inisiativa kon pa duna un man. Pues e idea ta pa nos tene otro su man manera FDTK a tene man di FFK pa nos lanta esaki, pa nos tambe tene man di nos ekiponan pa nos lanta para. Anto nos a bini ku pa kada wega ku kada ekipo hunga bo ta risibí shen florin, ya. Si bo empatá bo ta risibí shen florin mas, esei ta bira dos shen florin. Anto si bo gana, bo ta haña sinku shen florin. Entonces ta shen ku sinku shen ta seis shen florin pa wega pa esun ganadó. Anto si nos bai na final dia dos di yuli e premio, esun ku gana na promé lugá, sali promé lugá, ta 10,000 florin tantu pa maskulino i femenino, di dos lugá ta 5000 florin, di tres lugá 2500 florin. Dus esei ta e premionan mará na henter e Kopa Kòrsou. Dus durante henter e promé buelta, si bo ta un bon ekipo, bo hunga, bo gana tur bo weganan, bo ta generá un entrada supstanshal ku sigur e obligashon ku bo tin ku bo hungadónan bo por kumpli kuné. Esei ta e e motibu prinsipal kaminda pakiko nos a buta esei. Anto e ekiponan di segundo ku terser divishon tambe, nan tambe ta entrada, si nan gana, nan tambe por yega na e seishen florin. Dus nos ta trata na tene kuenta mas tantu posibel pa yuda tene man di nos ekiponan pa nos tur por lanta para huntu. Sigur, e ban bisa si un máksimo dies wega bo por hunga, bo gana tur dies, ta seis mil eldo, plus e dies mil eldo. Ta diesseis mil florin. Si. Mi ta kere mi bai dirigí un tim pa gana. Nos tin bai wak, pero e ta yuda tambe, lòs for e parti di gasnan, e parti ku nos Ku tur hende den futbol sa e parti operashonal di un ekipo di futbol ta hopi pisa. Transporte, lus pa bo train, hungadónan ku bo tin ku paga, gastunan di konsumo. Tin tin ta bisa nos tende, tin hungadó ku no tin futbol schoen. Tambe nos ta bai wak kiko nos lo por hasi. Dus sinta akinan mi ke hasi un apelashon na komunidat tambe, komunidat di Kòrsou, na kompanianan ku kisas pa motibunan ku tabata den pasado a bira lomba pa futbol. Mi ke hasi un apelashon i mi mes lo bai yama tur tambe pa wak kua di nan lo ta dispuesto pa koperá pa ban yuda lanta nos deporte rei atrobe paso nos ta na un krusada hopi importante ku e Kopa Kòrsou aki pero tambe ku nos selekshon ku ta den kontienda pa nos yega mundial pa promé bia den historia i tambe torneo grandi di Gold Cup ku ta bai tin na yüni próksimo na Merka. Señor Martina e E konsepto Kopa Kòrsou awor ku nos sa nos realidat ku nos ta bini for di dje di futbòl, nos ta haña nos ta pone asina aki. Tin plan konkreto pa inkorporá Kopa Kòrsou den e kalendario anual di Federashon di Futbòl Kòrsou? Esei esei ta e meta. Dus esaki nos ta bai us'el komo un warm up pa tèst, pa drai, pero e idea ta so ta butá den statuto di FFK. Ke men den statuto di FFK tin pará ku FFK tin ku organisá un kampionato i tin ku organisá un cup. Ku ta e beker ku nos no a tabata tin ainda, pero e idea ta pa 2025, 2026 pa nos bon planifiké, tene kuenta kuné, planifiká, trae presupuesto di tur e gastunan, buska sponsornan pa nos por drai banda di nos kampionato, nos por drai nos. Kopa Kòrsou tambe standaard regular tur aña ku na final bo tin un ganadó di bo Kopa Kòrsou anto bo tin un kampion di bo kampionato regular. Vergely, mi ta bai pa abo e Kopa Kòrsou e kolaborashon ku FFK, lokual FDDK ta para p'e, kon bo ta mirando esaki anto bo ta kere ku den futuro bo san por sigui bin ku tipo di proyektonan aki den e mundu di futbòl, den e kaso aki un laga nos bisa manera ta un mundu kaminda awor ki FDDK ta eksplorando basikamente nobo den dje. Korekto, si, esei ta bèrdat. Un di e metanan di FDDK ta pa empoderá inisiativanan salí for di komunidat. Pero den e kaso aki bo nivel máksimo di futbòl tambe ta unu i nos sa ku awor aki kuater shen piko dia ku nos futbòl ta para ketu, anto nos bisa ok nos ta haya e Kopa Kòrsou un bon momento pa nos empoderá un inisiativa i asina yuda un deporte, deporte rei manera nos ta yam'é komo FDDK pa lanta esaki bèk. Tur esten bo tin un direktiva nobo ku ta kaba di profeshonalisá nan mes pa nan drei kampionato i manera Gilbert a bisa Obsekiá esaki tambe na federashon ku despues nan por inkorpor'é. Por ta nos ta wak e fórmula kon nos ta keda ku e koperashon, pero inkorpor'é den e kampionato pa esaki por keda eksistí. I manera bo bisa Carly ta un eksplorashon pa nos tambe. Mi ta kere nos ta hopi bon bezig den loke nos yama grassroots, breedte sport nos ta yam'é na hulandes, e parti di sport turismo, sport entertainment, nos ta trahando riba esakinan i e kontakto ku topsport tambe. Sumamente importante, mi mester bisa ku nos ku FFK ta bisiña den loke ta nos stadionnan, pues nos tin hopi komunikashon ku otro, sí, i nos ta kere ku komo organisashon ta importante pa nos yuda lanta nos futbòl bèk. Asina nos altura lanta, bisiña semper ta bon ku otro. Esaki tin ku sigui awor. Awor, na final aki, señor Martina i señor Winklaar, mi ta hasi e ultimo pregunta aki. Kopa Kòrsou awo am 2025 pa e ta un éksito, kiko tur tin ku pasa pa ora nos finalisá dia 2 di juli, ora rèfri fluit pa final di wega, kiko mester pasa pa bisa ku e Kopa Kòrsou tabata un éksito pa señor Martino promé i despues señor Winklaar? Bon, na promé lugá 2 di juli STK rant rant, 11,000 hende. Nos tin un kampion maskulino, nos tin un kampion femenino, nos tin nos premionan ku nos ta bai repartí, mihó hungadó, mihó kiper. Nos ta pensa asta pa bini ku un premio pa e mihó públiko ku a komportá su mes, pasobra nos ke bota hopi énfasis riba e parti di komportashon, riba e parti di norma ku balor, e parti di aktitut riba vèlt pero tambe rondó di vèlt. Dus nos lo bai bini ku un premio pa esei tambe. I mi ta kere e torneo lo ta un éxito rotundo si nos lo por otorgá e premio ei tambe na e grupo òf e grupito di públiko òf di ekipo ku a komportá nan mes ehemplar durante henter e torneo. Esei pa di parti di FFK pa ku e futbòl sigur nos lo konsiderá komo un éxito rotundo. Zo e kla. Sí, bon. Sekundando loke señor Martina a kabi bisa, Mi ke probechá así di gradisí tambe kuerpo di arbitrahe. Hopi bia nos ta lubidá riba nos mester bisa ku nos ta sinta ku nan tambe. Anto nan ta hasiendo nan máksimo esfuerso, pasobra bo ta imaginá bo ku baldo bai kuminsá lora i bo mester e rèfri, bo mester un kuerpo di arbitrahe i nan tambe ta trahando duru, so nos ke gradisí nan. I banda di dje pa e Kopa Kòrsou ta eksitoso, banda di loke señor Martina a menshoná, pa nos ta importante tambe pa sektor privá, tur sektornan di nos komunidat habri man, embrace e kopa aki. Importante òf hopi great si nos mira mas i mas sponsor kuminsá karga bèk ku nos futbòl, yuda nos den esaki i e pueblo di Kòrsou manera señor Martina a bisa tambe komportá i asina nos duna un bon bel i nos por mustra na Kòrsou lokal i internashonalmente wak kon bunita for e kuminsamentu te final Kòrsou FFK. Partnership ku otro organisashonnan por organisá un kopa i despues nos kampionato. Sigur sigur. I nos ta sera ori ku e dos e dos instansianan aki, FFK i tambe FDDK, den union awaki, paso union tin ku hasi hasi diferensia pa nos futbòl ta bèk, anto FDDK i FFK ta brinda esaki pa nos. Ban p'e Kopa Kòrsou 2025, prepará p'e algu grandi, futbòl.